Yüzü var bunun. Var 100 kilo var. 100 rahat bunda. Yüzü var. Biraz daha modern. Biraz modern olsun. Nereye gidiyorsun lan? Niye kaçtın benden? Para motoru bir alsaydı. Ben sana dedim ama. Ben sana dedim amına koyayım. Amına koyayım benimkinde de takılı. Yarrağı yedik. Vay amına koyayım ya. Akşam yazılı mı? Evrim sen sar onu sen. Abi direkt hayvan nereye gitti belli değil ya. Aşağı gidiyor imamının derin gidiyor. Aldık. Pay verecek. Biraz yoruldu ama sizin oltalar bende. İyi. Evrim seninki bende mi? Eyvallah. Tamam alıyorum. Duruyor sadece şu anda ya. Çok büyük bir kaç. Şey açsana. Çekemiyor. Video çekiyor mu? Çekiyor. Çekiyor da ben balık çekmiyorum. Hiç kıpırmıyor hacı. Duruyor bak. Şu anda sadece durduğu için duruyor. Köpek olabilir. Köpek olabilir. Şimdi şöyle köpek olabilir. Şöyle az üstüne gitsene. Sağ. Üstüne giderse hayvanı eğer altına tam alırsa kamışları kırdırırsın kardeşim. Gidiyor. Tamam siz gidin. Ne yedi acaba? Bakalım da. Neye bindi oğlum? Çıkıyor mu? Ben geçen bol boş dönüyor değil mi? Bak bol boş dönüyor. Dönmüyor lan. Tamam var. Neyse yansıma gel. Bu balık tutamıyor. Köpektir ama. Yani şimdi bir saat bununla mı uğraştıracaksın? Al yapamayacağız yani. Tutacağım balığı 50 kilo bir at ya. 41 kilo. gelir ya bir şey. Hadi bak. Geliyor. 70 kilo olsun yine çıkartırsın ki artık sen onu. Neyse. Geliyor. Hadi bak. Hadi hocam. Aslan hocam. Kimin hocası be? Ben bir bira açıyorum ya. Kimin hocası be? Kimin çırağı be? Ben alayım da kimin hocası o kimin çırağı kimde değilse. Nerede lan bu bira? Ulan çok iyi tam buzun içinde. He? Şu anda bira içe yakalayabilirim bunu ya. Biram olsa içerdim. Evet. Allah'ım kusura bakma ben bilmiyorum ki ben sana dedim. Bilmiyorum ki. Köpek bana cevap veriyor ya. Topla hocam. Biraz daha gelebilir. Topla. Köpekçiden çıkartamam bunu. Müziği kaç? Videoda müzik yok hocam. Ha? Ne zaman hocam? Akke değil. Neden akke olmadığını söyleyebilir miyim? Duruyor. Duruyor gezdi. Bu kadar durmaz. Gider akke. Gider. Ha, bu köpek balığı. Hadi zaten öyle bir hedefim vardı benim ya. Köpek balığı. Hedefini sikeyim ama ya. Kardeş alamayacaksın içeri bir şey yapamayacaksın yani bunu. İpimiz gitmesin kardeş. Bizcik yapmaya devam edek ya. Hadi hocam 70 metre desin, 60 metre. Kaç metre çekmişim? 40 metre kaldırmışım lan. İstesin gelir zaten buraya kadar. Gelsin de ondan sonra dursun İşte orada. onu diyorum gelir zaten buraya kadar. Sonra bir daha basar falan. Ne kadar büyük bu? Hiç bilemezsin. Şimdi slow kamış olduğu için bir şey diyemiyorum kardeş. 80, Ben slow kamışla çekmedim. Ben o Herkül kamışla çektim. 75-77 metre. Ama yüzü olabilir mesela. 60 ile 100 arası bir şeydir. 40 da çıkabilir yani. Yok. 40 Sanmam. çıkmaz ya. 40'tan büyük. 40'tan büyük.
Bu 60 ile 100 kilo arasında bir hayvan abi. Bu geri beni yer ama. Kimse geri bana. Bak balık kaçıyor. Kamış kırılmasın, kırılsın ama sıkıntı yok. Evet, şu an maalesef biz motor başlığa yakaladık. Yaklaşık 40 dakikadan beri işler uğraştı, işler orada bıraktı. Haydi Yavuz! Evet. Hocam daha geriden tut da. Geliyorsa alayım artık. Bir şey yaptım çekmiyorum. Sen biraz daha dinler misin? Daha var mı hayvan? Yekten köpek ya. Tam 20 metrede şu anda. Bilmiyorum yani görüntü çok Net bir şekilde köpek. iyi. Ha aynen. Aynen. İyi mi? Aynen. İyi. Şu an iyi. Hayvanı göremiyorum. Şu müziği kapat ya. Vallahi konsantrasyonumuzu bozuyor. Mako. Mako. Mako cinsi kardeş bu. Çok yakışıklı bir hayvandır. Hadi çok büyük bu. Hadi bakalım. Daktırdığımız- Bunu içeri alıyoruz o zaman. Hadi bakalım. Baktırdığımızı bırakmayız. Tamam. Çek. Biz daktırdığımızı bırakmayız abi. Yüzü var bunun. Var 100 kilo var. 100 rahat bunda. Yüzü var. Hacı hayvan temiz yüz, ben sana söyleyeyim. Ha yüzü var ya. Yapma ya, gitme ya. Abi bu böyle. Gitme. Aha geri gelir. Gelmiyor da. Elim şuna geç. Neye geçeyim? Buraya geç. Kolum bitti. Gidiyor mu? Uğraşmıyor abi gidiyorsa. Oo öbürü de geldi. Arkadan bir de kum geldi. Resip Eşi köpek geldi. balığı. Bak bu Eşi. benim tuttuğum işte. Bak bu benim tuttuğum cins. Vay arkadaş. Aynen öyle. Bu niye geldi? Ama kardeşim o ona saldırmak için de gelir. Anam arkamıza geldi. Kardeş şunu tekrar aynı şekilde yap. Bunların yoğunluğundan dolayı mı amına koyayım acaba? Şimdi o ona saldırabilir ha. Savunmasız olduğu için. Benim kolum tükendi. Bitti biceps.